Hallelujah. Hallelujah, Lord. Awesome, Father God. Hallelujah, Lord Jesus. Taeao manuia le tatou ainga lenei taeao. Tatou tūtūlu lai mai mamalu o le atua. Matango fia le vi inga sa langina lenei taeao. Famai le atua ua na oe. Hallelujah. Le atua le nana tai mai lo soifua. Malo matou wola lenei taeao. Ana le se noa le atua le na. Tatou te le ala fai mai. Male manuia lenei fo i taeao fou. Ai se ala tātou te le ala langa ai, le vi inga, le faafetai, ma le faane tanga i lo watua le nā. Hallelujah. O le atua le nā na feta laifa mai, o te le tu ua oe, o te le tu la foa i a te oe. Faa maoni lava le tua malana fionga pa ia. Hallelujah. Faa malo le faa malolosi le nei taeao. O oe mau ua filifilia e le atua. Tātou te tutu la i atu i ona luma. Mo lona vi inga ile nei taeao. Hallelujah. Faamalosi mai leo Paulos Romans fulua fai mua. Mai ole nei le au soe o te ai o iatu i ate o tou. Ona ole alofa muti vale o le atua. I o tou tu ina atu o tou tino i le atua. O le taulanga ola, male pa ia, male malie, o le mea lea. E te tau wai o na outou whaia. Whamaile upu o le mea lea e te tau wai o na outou whaia. E leo se filifilinga o leo se filifilinga au. Au lo feta lai mai lea fionga lea tua. Whamai te tau i ate oe mau. Tu ina atu o tātou wola i lea tua. O lo tino, ma lo tino tātou te au auna tua i ate ia. E ala ilana vi inga ni nei taeao. Hallelujah. O lo iai o tātou mana o ngā tātou te lo sila le tua yo tātou loto. E peo na tātou tūtū lai e tua ili nei taeao uma. O lo iai fōi o mana onga na e susu mai ma oe mau. A whai o iai ni mai, ni mawhatianga o ia te oe. Aua e te mawhau iai. Whamai e sila le tua le mea lilo. Nā te sila fia mea o lo loto ma lo loto. Pea au nā te ia te ia ma lo whamaoni. Ona oli leo le tua e whaatau nuina o mana onga. Tātou vivi atu i le vi inga o saunia i le tua. Whapea nana a watu ai leo lau vi inga. Ma lau tau langa whawhetai le tua le nei taeao. Hallelujah. Au e te tūtū, au e te ngungu. Ai whai loa lau whamaoni le tua ia te ia. Hallelujah. E paia o le oa. E paia lava o e le si.
Hallelujah. Tamama to te whawhetaya oi. Whanene e ina lo suafa. Le tua whaamaoni. O le tua o e tali manao. Le tua whaamalo lo. Tamama to te whawhetaya oi tama. Ua e whaamalo lo na yo mato tinama tama. Matutua umo le kalesia. Ua e whaamalo lo iso mato tinaya Pastor Maria. Ua e whaamalo lo iso mato tama apostolo Pastor Mika. Tama tina uma tina sina. Tama umo lenei e kalesia le tua. Mato te whawhetaya i lau whaamalo longa. Mato te whawhetaya o Yehova. Inisio mana onga na mato tu ina atu le tua. Mato te le masalo salo ya te oe tama. Awana e feta lai o ai lave alu atu ya te oe. Ma le tali tonu ma le fatua tua. E te tali ma ia i le tua. Le tua whawhetai. Fo ia le vi inga ya te oe. O le nei afi le tua. Le nei taeao. Mato mana tua i le tua lo nupa ia. Le nuna e fili e au wala mai ai le whaolatanga. E ala i lo walo pelo Iesu Keriso. Ma te tatalo i au whaamanianga mo lo nuu le tua. Ai maise o puinga uma le saunga le mu. O Israelu tama ma te tatalo. I le mana o lo toto le tua. Whalea o ngā ina uma tau mawhainga le fili. O e itangia o fili uma o Israelu. Ma tau te whetuu i le mana o lo suafa. Ma le mana o lo toto le tua. Faamanuia tama i e tatalo. Ma e tutu atu mo lo nupa ia le tua. Ia whapenana. Tu ina atu ia i latou le alofa ma le whaamaoni. Whapenana tutu atu ai mo lo nuu le tua. Ma tau te tatalo foi tama le lalo langi atoa. O feo lo tala ia ai lo fina ngalo. Lau fao la tanga tama. O lo iai nisi Yehova o fa evangelia. I lato wa ofo ina o lato soifua tama. E tala ina lo fina ngalo le tua. Ma tau te tutu mo i lato na tama. Ia sausauina i lato i lo toto Keriso. Fa uina. Ia le upo le atau talangia o ai e whaalongo i ai le tua. Ta tala o lato talinga whaale nganga tama. Ia talia o ea ve maali ma whaaola ia i lato. Mātou te si itia foi o mātou a inga uma. O wō mai e māsania le i o ia i lau whaola tanga le tua. Whapenana whaia sa latou filifilinga tonu. Awa ua lata mai lo toia fio mai le tua. I o mātou tā pena mo mātou sauni Yehova. Awa ele ai lava se whatamala e alu watu i o luma le tua. Wana o le whaamaoni. O e tutu mai e whaamaoni lau whaola tanga. O i lātou ia tamā te a fio mai ai le li ie. Mātou te tatalo fo i tamā. Lalo mātou sa penanga fo il kolfrenisi le nei tausanga. Yehova Faamanuia le komiti o le atapenaina. Le presetene ma le komiti faafoe. Fai lautusi ai maise o faafeanga inga uma Yehova. Ia faapenana tapenaina. Ma le faunga mana lo wanganga pa ia le li ie. Ma te tatalo ai mata upu umo le atala noa ina Yehova. Ia whapenana iai le whaunga mana. Ai lato umo le a whaia filfilinga le tua. Ia filifili malaua fio le tua. Ai awana i whaia le loto le tangata. A o lou fina ngalo le li ie. Ma te tatalo fo iai lato le a whai malanga mai tama. Ia tatala ia whaamanianga tau tupe le tua. Ia mai se foi. O awala o le a tapenaina mo i latou tama Faamanuia ia i latou uma. Faamanuia fo i New Zealand nei tama i tapenanga uma e peo na e sila fia. Ai fo i alevi inga ia te oe le tua. Tatalo fo i tama Faamanuia ia i matou uma i lalo ifo le nei malu. I latou fo i olo tapuai mai lunga le live le tua. Fapenana Faamanuia o Yehova. O lo sila lawa fio i mana onga al tangata ta ito atasi. Ma tau te tali tonu ta mai le ai ase mea e whaingata i ate oe. E iai fo i mana onga ta ito atasi o na yo matou a inga ta ma. Ma tau te tutu le whatua tua ta ma. E tali whaali ali lawa fio i mana onga uma e peo na matou tu ina atu i ate oe. Ia le tua whaafetai. Ale nei taeao.
Te taimi o la mātou whaalongolongo I lau a fionga pa ia. Whaau la mātou whaalongolongo le li ie. Whaau fo I leo la awala mai ai lau a fionga pa ia. Ia mātou whaalongolongo ma le poto. Whaalongolongo le whaunga lau a fio tama. Aua na o le whaalongolongo ai le talia le atua. Ta tala o mātou loto. Ta tala o mātou talinga te o mātou talia lau a fionga pa ia. O wa o oe lava le atua o le afeta lai mo I mātou. Faamanuia ia I mātou ma lava tama lau o wosi taulanga ai maise o le worship team le atua. Faapea nana tu maulau whaunga ia I lātou. A le vi inga I fo iatu I ate oe. Nei maso mai o le whaavavau lava. Amen, amen. Fatalofa se ao lata ane. Ia tu inati lava noa le nei mo le tātou. Faafeagainga o le faamanutunga. Suafa Iesu Keriso. Amen. E vi ia le atua nei taeao. Mo lunga le vi inga le atua. Nei aso na oe maa, ana tatu le o mai ia. I le maa nei le vi inga le atua, ia tai le atua. Pangaino tatu tangata nei taeao. A tau sauni no mato tu Faamanutunga nei taeao. Moni Faamaoni, na le foi le. Malosi tai nei taeao, ngatu mea umai le atua. Amaro longa mea lava e tunatu le atua le lava se tas. Tatu o iai, ta awhengai tātou pupua ngā nei lau langi. Iai lava se tas I tatu o iai. Iai lolo atua le tau tua iai le atua Faamaoni le atua alofa. Wā lava mea te whengai ma oe mai o se mea mai e suo mai a tau o tō lava. A venga mai so se mena mai te yo a venga I fea I tatu ne vai temi la langi tatu vai ai poto ne vai temi o fasina tatu fana a ma fa tatu ma tuai tatu o langa I tatu te telefoni ni aso ya vai le fainga le nei la langi o suia tatu fana ne vai temi ai le matala la o le matua. E whano lau whanau mai tātu uma. Nā ngāna le tūspa ia lea o tātu Tomaso uma lava. A longa ma le toa. Nā ngā mōlo o langa. Mun mātua whanau nafi a mai mātua tama ia. E mana tua. O ne ingalo le tua ia so uma. Mun mātua conference an mātua whanau nafi. Whamanatu ma mātu tama. Tātu tama o ni ngaro le tua. O alu le whale mo ma whau sa o mwhamao. I reia se tasi tau te o iai. Whaifo I Faamanutunga so uma. Whamanatu ia te o. I tu afa mai Iesu Keriso I ona so. Ia tō whaini mea Faamanutunga ia te au. Ia so uma lava. Ina ia whamanatu ai. I ona so o. Nā lofa muna ngalei. E se whea whaingo fie. Ne alu Iesu nunga sa tau. Ia pe talai lava le pe famile pe feta Isaia na 5:3 fa ipo 5 manua o io on tato sulla fono o momo io on tato a mio leanga o inga file mo i tato sa nunga le ona fa avla fo I o malo lo i tato ai se ora lo fa na le tua a wina na lo to tas ne maliu mo oe mo tātou lava. Te mina e Faamanutunga, le se mea whai o na māsani. Ali te mina te mawhau ai le alofa mananga leo le tua. Whai mai le tāna tūspa ia. Aua tātou le pole se mea tasi. Mai le sina ma Peteru na mumua. Whai poe fitu. Aua te pole se mea tasi e tu nātu mea lava le tua. O haas me te pole ai. Atu ainga tu atu I le atua. Mai Filipina e wha whai po ono. Mai
O wala wata te polis me tas. E whai lo atu to manau I le atua. Ala le talo, ma le whaatonga, ma le whaaftai. Mai le manuia foi mai le atua. E siri le mea umai manatu e tangata. Mai leo ina elo loto, o lo mawhau. Ia ke iso Iesu. O le ina al tuspa ia. Le mea tato ainga. O tato polis e mea. O avenga na e whengai moe. Pau ale tali o Iesu Keriso. E le whai alo malosi, po lo poto, o na le elo ahinga. Whai tausina upule, whengai upule mātai o nai, māsani I tātou. Whai mai. I o tou o mai I a te au o tou mo e tinga ina. Tinga ina I a venga. Au fo e māloro ai o tou. I o tou mo ina la uamo. Wai o tou whao o mai I a te au. Au leanga maluma le loto maulalo. Na mole o tou le māloro longa mo o tou anganga. O avengo fie la uamo. La o venga fo e mai. Fe talai ale atua mo e mai. O mai a te au. O a venga. I le whapena o mai. Te ai, a venga, mawha lava le whengai moe. Tau fua tātou mātua ma venga. O a fo ia lau whanau okani a venga. Tau whaita maiti o mai lotu. Ia leu stai, bātua to maiti. A venga nā lefa mai o atu, mai a tau wamo. A venga nā, e nā mai. E nā mai. Te lea tātou mana onga. A venga ma mawha le tua. Mātua ta maiti o whainga tā lava nei vai taimi. O whaatu ta maiti e sefo la tō poto lo wai ai. Ai sea, whainga nei la rangi, poto lo wai. Whapena se ei ta maiti. Ai nei lava se tasi tau te hoi ai. Na Iesu Keriso. Na Iesu Keriso lava. Whafo I mai o whengai moe. Tu ile atua manu whaatua tua. Whamai salamona salamona fitu. Whai polo se furu. Awina mai na upu. Whamaro roi o tō mai. Whapenana. Na ai bai o tō mai tō mau. He sent forth his word. And heal your disease. And save you from the grave. E lea se me te pole hai. Whai malo whaatua tua ile atua. A wina mai la whianga le tua. Upule le tua mna o mia mo I tātou yaso. Umala. Atou loa le nganga o tātou tama. Au te le se luatu tātou tama. O matua whono soi fua. A le nganga atoa tātou tama. Tātou whai tau upule le tua. Hola le upule le tua. Lea ele au ngā nei lalo langi mea uma. A tātou le mo le ole whawawau. O winga na fai whamantunga. Ma Iesu Keriso so. Tō whaene me whamantunga yaso umalava. E se mea nana whaatonu whaamanatu. A ia o lai, hola le whaatuatua matali tonu ai. Manuia ilu o langa mula o ola. Mea tato a inga. Tau sauni e talia tino ma tō Iesu Keriso nei taeao. Ma lo tali tonu. O lo soi fua le li. O ie tali mai o tātou mana onga. Tātou ta talo. Hawhitai le tua loanga lenei taeao. A manatu mai I mātou lo whina ngalo le tua. Nei lava se tase mātou e. Mātou te o iei nā o e lawa mali ai o mātou mna. O ia te ole ole whaavavau mea umalava. Hawhitai lo tuspa ia le tua nā o mai I mātou. Ia mātou saune manatu whamuntunga o mali lunga sa tauro. Aftaitia no mātou talia mal whātou tua. E taeao le toto Iesu Keriso. A fo ini mai tono nei. Malu e mese lātou. O mata mai lunga mātou live ia. Tu nātu I le atua lātou mana umalama. Le aise me whaingtana e whetalai. A wane e mātou polisi me tas. Tau lawan tau watu ia te oe mea uma. O e te alofa mai e mātou. O manuia fo e te mai e mātou e siri mea umalama. Ia le tola mātou te talo lea, whaaftai tele, tai nea wanoa le toto Iesu Keriso mātou sauni talia. Whātua tua le suafa Iesu. Amen, amen.
Ala tatu ia fa mo. Taeao. Mana miaro fatu tu le taeao lenei. Pe ano fai atu e. O ye Faamanuia le Atua mo tatou Iesu umala. Awane fai o se masani. Iesu umala wa sa fai tau Faamanuia. Awane fai o se masani. Ia ngā Faamanuia mo e mau Iesu umala. Peno fai atu. Te le tatou menga ia ave nei vai taimi. Ina o mai. Ai so nei vai taimi whainga tau nei lalulang. Pau ale mea tatou ia inga o Iesu Keriso. Ai mana o fine muro o langa malau whanau. Ame i le atua, sau i le atua. Mai amo la amo. La avenga mama ia. I le mwhailo malosi, le mwhailo poto bolo atamai. Nei vai taimi. Ai pau alea. Awangi atu ai tatou tu i le atua mea Fine mua leo oe ai. Ka lua le nganga le atua i lau whanau. Ia tāu ni e talia a tanu watu le totu pa ia mal. A tai se talia whaatasi suafa Iesu. Suafa. Of suffering.
mene tātou pipere sa tau Iesu Keriso. Ia tātou maole manumalo. Tāu ni talia tino matopa Iesu Keriso lo Papatoetoe. Tātou talia. Avela whaftai le. Tairo atua no aro whamuranga le. Ai le atua e, tuna atu mea umai a te ia. Ro manatu mai o ia i tātou. Ioero mātou ta māpa ia. E lava se tasi mātou te o iai. E te o, e te ruwha, mai hatu a te oe. O ia mātou e a te ola upule oro mātou tua. Mātou a watu le vi inga mani whaftai tere lau fio. O le taulanga e saunia i lunga sa tauro. Alo to tasi o Iesu Keriso. Mātou whamantuina nei aso. Haftahi le atua, mātou dia ma le Papatoetoe. Foi ni mai ma mana onga ese i tono nei whale. Foi husom tu whawhino mātou mafuta mai. Ia I lava se tasi na oe. Ene wheta lai. O wani I mātou polise mea, tu nātu mea umai a te oe. O alo e manhatu mai I mātou lau whanau. Foi mai le anga o. Wa me whainga tai, leise me whainga tai numa ia te o tama. Mātou tonu mātou Papatoetoe te tali o mātou mana onga. Tama, le lava se tasi mātou sulu iai. Wa na o lava lo mātou atua e toa tasi. Le atua whamaoni le atua manumalo. Lava le toto Iesu Keriso mātou sulu iai. Maua I mātou le malos. Whafauina le malos. Awana ngā luenga. Oi mātou lau whanau whaatari atu ia te oe. Leo fio mai lo mātou atua. A huina maosi a o auna. Awana ngā luenga le tua tunatu lava. So mātou tinaya mawia I lau tatalo, mātou tatalo. Tai fo I lau whaamalonga so mātou tamā. Langan fulu le tua. Wale malosi ai la ua wale te ino nei la ngā luenga. Ame so fai au umalawa ne e wanga nuelu tama. Fa ngai la to a wala ngā luenga le tua. E masoi le mātou e kalisi o umalawa le tua e lo anga le. Ia nei la taeao ia whaftai tele. Mātou saani fo istei mātou whanonga e whetalai o mai mātou. Ia vi ia la fo e whawau. Mātou saani fo le tua e o inas fuluai ma le taulanga. Ia watu tangata le mana mama tau ia te oe mata ton wa mena e whetalai ma te whaia o ia mātou langa le manuia whai suruai ma taulanga penana moa me umai ai ma ola ai tangata manuia nei lalo langi ia mātou te taro le tua fio mai oe nei taeao whai unga nei taeao lea mātou maftanga ale vi inga e foi ate oe safa Iesu whamania foi Nai ti a kono nātou ngā runga whai. E ngā rue fo I nei taeao. Mnia le poto ma le ata mai ma le malos. A wale la ngā ruenga nei tamā. Tamā pa mnia I nai ti a kono e suafa Iesu. Amen e mamen. Sao ti a kono e ao tātou ipu. Sao ni roma ta taulanga. Maola taulanga ia tulai mai.
foi lá mo noi a foi pese. O suma stato pese. Ai, papina na abeta ta ulanga. Papatoetoe ana le Atua Talofa le Atua lau tanga nei taeao e o mana Faamanuia le Atua i lau vi inga nei taeao i ala sauni la Manuia le Atua ya te o ya na upu le lau whaalongo e moa le mele le nei taeao e te fia whailo atu le fonga le Atua nei taeao le tai o le uf eu sou ya bola mas está pat ya grava nole ai lá uma nei tau só para Iesu sa to pese va mol Mātou atua e moni vi inga na mātou langi ina lenei taeao. O le taimi nenei o le taimi o le mātou ngā lulue manu o maua o mātou wawanoa.
Manu o ao mai le pongi sa e le to yai se ngā luenga lo mātou tamai. Mātou te talo le ie le nei taeao. O mātou o se tasi vaenga tā ua o le mātou ola au auna i lau a fio lo mātou wa tua. O le taimi leo la e feta lai ai o mātou whalongolongo le ie. Pala au le nei taeao, i alu ma le mana la upu le nei taeao. Ai a ina se nganga mo oe malau malo lo mātou wa tua. Whao ngā fo i le mea whai ngā luenga le nei taeao le ie. Whai mafofonga o la upu le ie. Iai lau whao unga i lau leo. Mea umana sa ili masue sue lo mātou tamai. O oia nganga pa ia e faapea na e feta lai ai whalongolongo i mātou. Mātou whalongo le pautou pia la ia kopo. Ia mātou whalongo ma whaia lo lava fina ngalo. Ma e au na mātou whaia o na mātou faapea lea le ie. O i mātou o le au na lea au ngā ma le whaatau waa. Ai o le tafu o le sa tauro le ie e whaola ina i mātou ono o Iesu. Ai alalanga le au pa ia le nei taeao. Amene ma amene. Omi se lima yo au tafo mwhai Faamanuia le Atua. Ia ona e alala mai lala o whaafutai. Awe tau pati. Ia mo le tātou worship team le nei taeao. Amene. Ia ele manatu ia ele toi fatelea se famatalanga o le nau o umona fatalofa ia le ngata le taeao le tātou sauninga ia faletua ia le ngata fo i leo le taeao o le famanatunga le nei taeao. Ai ele upu fo i lea ele aise tua o yo mea le lei. Amene. Au le nganga ia tiao o le nganga whaafitai ia e momoli le tātou tamata i tai, po le tamā apostolo. Ia o mawhai fo i ona maua nei a wanoa wha auro. Ia o te tūlai e o tō luma. Ia e whapea naona au na e ala i se upu wha malosi. A wale. Tō matau wina pea o tātou ola wha le nganga au tātou au na ai le ngā luenga le atua. Mea le whaafitai tamā, whaafitai fo i le tinao ngā luenga. Maria langa vale ono tō whinga fo i umawhai ona whaonga ina i fo i le nei whaatau waa. Ia a tua ai au nei le atua marona finangalo ia. Faamanuia le Atua le tātou e kalesia. Ia au te manao. A puti uma se taimi o loo whapea nao nā wanoa o te tūlai e whaasoa le upua le Atua le nei taeao. Amene. E kalesia le nei taeao whaatanga mai nei minute nā se e valus fulu iwa. O te fia whaasoa ia te oe le taeao le nei. Ia o nā mai ale o le upua le Atua. Amene. Anga sa pati e whaafoi eni inga o le Atua le nei taeao. A whaila ngai ngalua o mai manau kuspa ia le loko. Ngai le loko, ngai ke lua loko mi manau tuspa ia le taeao le nei. Tātou o loa i le upua le Atua e ala i le tātou tusi whai tau le taeao le nei. So e lau tusi maa u le tusi le apostolo Paulo e le kalesi Roma. Roma se fulma le lua. Whai tau whai upua iwa sa ia o i le lua se fulma le tasi. Wha mole tātou e kalesia parangi ia. Sila nge ilunga i. Ia o inao le a maua isi tātou soani. Ia o le nei lava taeao. Ia o le afa mamafa lava i tātou e kalesia Samoa. Ona o le iai le e kalesia palani le sauni mai pe amai al sauninga. Amene. Aleluia. Vi ia le Atua le nei taeao. A whai o maua lau tusi alanga mai vi ia le Atua. Amene. E ma whai na tātou whai tau mai le uru tala o le tusi lea aile i tātou te le i o le iwanga i le luas fulmaritasi. Tātou whai tau mai le uru tala ia. O le ai o iatua Paulo i le kalesia ia le lei a lato wamio. Tu e sau tasia. O le ai o iatua Paulo i le kalesia ia le lei a lato wamio. Amene. Ia tātou whai taulo i le nei taeao. Ia. Ino i le leanga. Ia pipii i le lei. Ia whaapalpalea i le whealo whani o uso. Ia tau solo mua o na ava o le tasi i le tasi. Aua le whaavai le whili ngā. Ia malosi le loto. Ia au auna i le alii. Ia oli le wha moe moe.
Ia ono sai le puapuanga. Ia fina finau i le tatalo. Mea mativa o le aupa ia. Ia tausisi le alofa tangata ese. Ia faamanuia atu i e faasaua mai i ate outou. Ia Faamanuia lava. Ai aua le fetu. Ia outou oli faatasi ma e ua oli. Ia outou tangi foi faatasi ma e ua fetangisi. Ia ngā tasi o outou manatu. Aua le manatu i mea sili. A ia feoai ma e ua faa maulalo. Aua le faa fia popoto. Aua le tau atu le leanga i se tasi. Ia sau ni uni mea e tusa i luma o tangata umalava. A fai e mawhai ia te outou. Ia nofo le lei ma tangata umalava. Le aupele. Aua le tau atu masui. A ia outou tu atu i le tosa. A wawa tu sia. Ua faapea mai le alii. A taeao le tau i masui. O te tau atu. O lenei. A matela ina le waita mai ia te oe. Fafanga ia te ia. A fia inu. A vatu. Aua. Ola. Lunga o lona ulu. Aua le whāto i laloina o e leleanga. A ia whāto i laloina leleanga i lelei. Toi whai tau tasi mea whai upo e luas pūmani tasi. Aua le whāto i laloina o e i leleanga. A ia whāto i laloina leleanga i lelei. Faamanuia le Atua i le whai tau wina o lana fionga pa ia i lenei taeao. Amen. Praise the Lord. O sina summary la titi po se tala pu e winga i le tusia Roma. Ina ia Iesu malama anga i le mafuanga o le tusia Paulo le kalesia Roma. O Paulo na tusia le tusi le kalesia Roma. Ar me mali. Ele io le apostolo i Roma i le taimina ia tusia le tusi. E ei tali tonunga le ata mamai o le tusi pa ia pea o le 5:18 na tusia ia le apostolo le tusia Paulo ia Roma. A olo ia i Korinito i le whai ui unga o lana ngā luenga wha misionare lona tolu. Amen. Hallelujah. O le ekalesia foi Roma. E le i whatuina i le apostolo Paulo. E le iei se whaamaunga o Paulo na ia whatuina. Ai iai tala o lo whaailoa. O nisi o le au iutaia sa malanga mai Roma mai i Jerusalema. A o whaia pea le au aonga pe teru mai alaunga ina pea le fionga pa ia le Atua ina ua whelua ina le tala le lei a Iesu Keriso. O nisi la io i lato na toi fo ilo Roma atu loa whaatu loa le ekalesia. Amen. Le ae tupu i taimine le tino Keriso. Whaalainga loa o tangata a matama whaatu le ekalesia. Amen. So o mea umai e whai le tino Keriso. Na amata mai aile. Ile au soo ma e na muli a Yesu. Ave sau pati tātou te whawhitai ai le apostol. Pena o whai atu. E pu asinu tala langa e tauan tātou malamalama e ukau ke o pungisa. E whaingo o fio hona e malamalama le taeao le nei. A e whai tau whai upu mua o le tusia Paulo le kalesia Roma i se funu male lua whai mai. O whai upu e mua male lua. E tele ana quote le tele o whai la unga i lunga o le pulera. Amen. E le ngata i whai la unga e maise au na le Atua. A o i la tau fo i eima tau a mua ava noa. Ma tau te o mai e tai le ma malu o le kalesia i vi inga. Ma talu longa i lea taeao ma lea taeao. Whai mai tala tuspa ia le kalesia Roma i le mta upu mua. It's full man lua whai mua man lua whai mai. Le au ngania le apostolo polo mai. O lenei le au soe. O te ai o yatu ia te autou. Ona o le alofa muti vale o lo tātou watua. Amen. Hallelujah. I o tau tu ina atua o tau tino i le atua whai mai. Mua o le taulanga ola. Lua o le taulanga i pa ia.
Male malie male ato ato. Ai so ia fai mai. Ai au ona o tau faia. Amen. Ai fai mai no mar fai upen mai. Au a foi tau te a mio fa atasi ma lenei lalolangi. Ai pe tai Roma, ia li liua ina i le toi fuata ina o tau loto. Ina ia o tau sue, po se asa fina ngalo le atua. Mo oi ma, fai mai lo marita maloa. O mea ua lelei, o mea ua maalie, ai ato atoa i luma le sila fanga le atua. Ave sau pati vi ia le atua. Hallelujah. Na eva ai le mamanu le tusa le maloa e ese ala matanga. O le ai oi. Ai fa ai o le tusa le maloa, lu ilo le maloa ma le kale si fai mai. Roma, o leana, lisi umai an tato fai tau o le taeao ni. E pe folinga mai e isa mea le tupu to tono le kale sia. Wa tau alo ese ma le whaavai o le kale sia tangata au auna i le tua. Fa mai nara tamaloa, Paulo, ia Roma, ia aua le i whato i lalo ina oe Roma i le leanga. A ia avea oe ma mea i whato i lalo i le leanga i le lelei. Amen. Ave sau pati via i le tua. Hallelujah. O la mta upu le taeao le nei e maua mai le fai upu e se fulu ma le tasi. A fai la sa le lei lau whaalongo au fai tau wina le afionga pa ia le atua le taeao le nei. E fai ngō fia fo ila le ngā luenga le fai la unga le taeao le nei. Ma fai le tato fai tau mai le fai upu e se fulu ma le tasi. Amen. Amen. Au ale whaavai le whiringa. Ia malosi le loto ma ia au auna i le ri. Amen. Hallelujah. For mai Paulo, Roma, au ale whaavai le whiringa aia, wha malosi le loto au auna i le ri. O le malosi le loto le tala no ai Paulo. So le o le malosi whaanga le waela kua soka kuia kua makanga kamalua. Le hai soli. O le malosi le tala no ai te malo Paulo i le kale si Roma. Ele fefe. Ele fefe mori mau. E toa le loto. Ele aise pala ai, ele aise se mai. E mori mau Keriso. Ale hal tātou wa ai le o langa o Paulo. Amen. Raso uloa. E sanga ka fefe, po sanga ka e loko vai Paulo. Ia na utou sila fiel tala anga le tamalo. Na feta laile nganga o le atua lo li fo le o Anania. Sa unge e ale tatalo ina ia faapea na ona toi pupula mata le au na le atua. Ai fa me ale tala ale au na le atua ana lia ile angilo le tu foi mai. So le sengo ma ko fa longo gaka. Wa fefe. Ai sea langa ile le o langa tangata na olai. Ai fa mai le taimina fesuia ina ai Iesu Keriso. Na avea lo na nau le tino ina ia faapea na ona fato ilalo le tino Keriso. Na avea e Keriso ma filifili o lana ipu o le tala le lei inu ese. Amen. Vi ia le tua le nei taeao. Fa mai tala le tus pa ia fai upo se fulu mal tasi fai mai Paulo ia Roma. Roma, au ale fa vai le feelinga. Ia oli le loto. Ma ia e ono sai le tatalo. Ono sai pupunga fina finau le tatalo. Amen. Au ale fa vai le feelinga. Ma losi le loto ma ia e au nai le li. O le winga o le upu whaavai e te le, o le whaavai, wa e le whia iai. Amene, wa e musu, wa kongi le solo. Se saungi mai kako o, lei mua kou sei, le sei wha uma kwa ele loa, wa makwale ai awe. Wa e whiua e koe ngole, ako kakalenga maa losia, o wa i ele whaavai le, ile au nang. Hallelujah. A le upu whili ngā o lona winga whai mai, o lona nau. O lo tau wivi, o lo malosi, fa malosi pea. O lo tau anga malo oli e te ono sai, e te fina finau, po lo tau wivinga. Ai vai le tu si lo minga sa moa lea lanu moana fa va ana i. O le upunga fa nga me tu spa ia nanga o le tu spa ile nga fenga fo. Ai fai tau wai. O le malia o le upunga fa nga minga, fai mai. Au le fa vai le tau wivinga. Ona e au tino la ia le ai sole. E haka mamai haka ko inga whaali unga tu spa ia. Ai au kilo iai. Whiri ngā tau i vinga. Sole, e usole le ia. O le whiri ngā o lau nau. O le tau i vinga lai ke kau wivi pe sau ale le anga ale ke ea ale kau mwhai. Ngō mga kua ele ia mga kou sa moi asoi. Pero ngai le iloa ele
o le io fungo ia manuia wai le ingi sam e mamaora ko mana sa au mako la ia papa e ia la le vai tai wa mako le mako wai se fe mako kai mi of a o kai mi le anga le tau o ila e tai mi le o le te I a o le te fa ua I fonga sa vai I sa lena a mato wola I le macha ele ya sama ma ko fe ko pulanga e ia la le ma akelenga I lunga I a ko kongu le vai e mo ke ho ia ia ka wivi ai po ai pa u la ia aula ia ngare ku mea faapea pa u fa ko ai loa wo fa nga ma so nga wo sa wo ko ke le ki ngorga e le fa nga la vai nga o lima a ka wivi o ka ulo le upura pesole o I kongu alua nga ila le mele fa ku va so angi mo ave sa pati vi ia le tae ko mai paulo au ale fa vai le tau wivinga au ale fa vai le feelinga au ale fa vai le fina ono sai mo fa malos amen o le mana onga le apostolo paulo ile kalesia roma ia e alo ese ama le upu le o fa vai ai e makuai pipi ia mau feelinga amen a wa pauanga ola me ke anu mo le sal nge ke anu mo ia e anu mo feelinga wa umaka u vi ia le amen ngalo a fa vai au e ko e ma ku fa vai ma feelinga ke anu mo le taeao le po tau ving vi ia le tua le nei taeao haleluya fa mo le kalesia e mana ia le tato wo fa tas wa ngalo fa ilo atu la matang amen manga umia ia ka ko fa kas o ko so hangi fo ngai fa lau o tato fa tas se fa le me ka ko me ke fu alu o fiu so o ko le van ko o ai ku ma pasta ngi ka ya ave sa pati vi ia tu le taeao haleluya o a mai lo o langa feeling ai lo au nanga I le tu le taeao o a mai lo o langa feeling ai lo au nanga I le tu le taeao o tau omi lalo le anga le po tau omi le anga tali o tali au ia le taeao le amen vi ia le tua fai se au tua le tau talanga por fe au le taeao le nei faapea au ale fa vai le feeling ai au na le li amen au ale fa vai le feeling ai au na le li Papatoetoe le aingo le tua le taeao le nei ai ti nga mo fai ngatao le nga luenga ele fai ngo fia I pe le savalinga ele lau le ai pe le ala wai alu wai ke ia lo punga I lunga le pak ai po ula le om amen e la awala e ke le lo ai alu isi pope ke alu se awala ko ai alu so le ke ia le pakaku ai ke le lo e lua la me o so ya oi o le leanga o lau ka vale leanga yo pa amen ko I kai mana pase se la ka vale nga ola o le ai fo ile fale o makuale ka kala le si se o ngole o ke la wala le nga o e fa pena foi la tato savalinga le aingo le tu e ai kai mi ka ko ke oso I lunga le pa ai ka ko para la sila lo ombo ora le vinga o fa fita u le lang o mai la kamanga so le o ke vai o le sila nga le anga o le wala le mele masenga su elo male si wala e ui e fa mo le mole sa wala wala le ke sa wele ka le o nge Iesu ia lo ke sa lo wa kuma o le pa ko va kungo wa ese me wa so amen ave sa pati vi ia ile tua haleluya vi ia le tua le taeao o le fesilia ta tala ia tu ina ia fa ngo fio ne mana malama le au le taeao le nei e fa puina e faapea e faapea fea ona tatou au na ile li e au noa ma lo tatou faa vai e faapea fea ona tatou au na ile li e au noa ma lo tatou faa vai amen so ele tu sile ta upula valesa tatou ye fai fai tau ma fai upus fulmal tasis fulmal lu mau lo sau lo tatou finga ia malosi le loto ia au na ile li ia oli le fa moi ia ono sai puanga ma ia finau ile talo ave sa pati vi ia ile tu fa mai le fasili le taeao le nei e fa pe fea ona tatou au na ile atua e au noa ma lo tatou fa vai fa mai fai po spul mal tasi Paulo ia Roma
Aunga le whaavai le whilinga. Ia malosi le roto e au auna I le tua. Whai upa sipunu le lua e mau e le tali mua le tātou whisini. Ia oli lo wha moe. Amene. E whape whea o na tātou au auna e au noa manu tātou whaavai. Mua. Ia e loa ia lo wha moe. Amene. Ia e loa ia lo wha moe le aingo le tua le taeao le ni. Praise the Lord. Whamai Paulo ia Roma. Ia e loa e iai lo wha moe o le langi le ola e wha vavau e ala ia Keriso Iesu. Praise the Lord. Ole oli. O lo fia. Le wingo le oli o lo fia. E te oso, e te ata, e te pese, e te siva, e te fia, o e te le eise mata whanono. Wai mor kaka fia. E hei foi kei me kei kaka fia. Amen. Me lo pese. Do you mind, you know? Ai kere lu, ora fia tangata. Ke ale wai ka foi ngaka kare, ka vanga le pese ai um faian fia. Ai ei foi la ka ke va kunga. Eu oso. Aka. Sorry, lan mu. La lese me la fai foi, o lai fia le uso. Oli. Amen. Vi ale atua le taeao. Praise the Lord. Amen. Ai ale wing o le fa moe. E ala no ua watu ina ia whai ngō whiona e manam la. Wai mwhai no whai atu oli wha moe. Ai kau kukere I le winga. E wheso swani ia te oi. O le ana winga o le wha moe. O se moe mi tinga o lo e whaana nau iai ina ia tupu mai. O se mea o lo e whai mau whatai muanga e te au no e hanga ina ia manuia. Amene. Ina ia taunu. E aingo le tua le tai haole nei. O le kamalea. O le makua I ka ua I lo wola au nei le tua. Ale ai so wha moe. Ele ma whainga drive oi. Amene. O le kamale drivinga oi le mele te mana oi. A whai e ola ka kou wha sama no e au noa ma le wha moe. To tonu le ainga, to tonu le ngā luenga, to tonu le kalesi, ma le tino ma lo wola au nei le tua. E aina, ngā o mea ngā oi I a mea te whaia mo whai. O no lea. Lea whai ngā hoa e wha atino e leo Iesu wha moe. Praise the Lord. Ave sa pati e vi I ai mfa fo I ele vi ingo le tua le nei taeao. Ai fai mai tala tu spa I o le wha moe le lo tala no ai Paulo le kale si Roma. Fai mai au le wha vai le feelinga. Ia ma losi le loto e au auna I le tua. Fai mai ia e oli I lo wha moe. Ai sea a wa Roma o lo I ai lo wha moe o le langi wa umana sau nia e le tua mo oema. Hallelujah. So o le fesili la mo ta ua le taeao le nei. O ei loa lo wha moe le te sau le taeao le nei. O le lui fo le nā moa. O le lui moe. O ei loa lo wha moe. Talofa tai ina ia tūlei mai vai ngō fia ina maua le tātou matua le taeao. O le vaa ta avale ma le vaa lele. Amen. E tofu uma ka peteni o pai late. Ia ma le driver. O le driver ia ka avale. Ia po le pasi. O le kapiteni ia le vaa. Ia le pai late ia le afoingi. Ia le kako vaa lele. O lau fesili la ia to e au e te tali mai au te mana atu I au tafoina ia mafau. O le tau tu su ea po e loang po le winga o lo wha moe. O pase se umana ma tangata ia anga I to tonu le ta avale po le pasi. O le vaa lele. O le aso la ngona e kale sia le taeao le nei. O fea la e tuu iai lo lato wha moe. O le ave ta avale, po le ave pasi, po le ave vaa lele, po le ave vaa. Po o le mea o lo wha moe tau nuu ia. Peno whai atu au e te tali mai. Ai mawhau o le lui ia te oi. Ai o le tali an whai la unga le taeao le nei. O lau wha moe. O le ave pasi. Amene. O lau wha moe o le ave ta avale, po le ave vaa lele, po le vaa. Here's a reason. A uoso lunga le pase o la kula kau le ua le ave pasi. O ke la kula usau whai hale mau. Ngai ka kalo lo lea. Ia e whabatu. A la kau le ua. O le lui o le watu ia te po le aso finga. O ave la I lo wha moe nga po ave le mele te whao te tau nuu ia. Wa au mai le tua le poto ma le maa. A la kua whale kong. Ale fai e sef soan. Tole. Vai ali
Le i whanau ma li alu ese ma le. A whea kura i whale kong. Le wha mole aur whasia la vipasi. Ai alu i lalo. A ve umar pa se se lalo pe ama whainga e ongolea. O lau whainga ai lo wa ai kwa o le oki le mea rai. Ngai la kwa le asau whai e sau lo whai le ranga o le tuol taimi le o le e ka kalo lo ai whale kong wa wa kuna mala manami e te o le me whai. Lua. E sau whai le wa alele ai sau le news whaanga le whai. Ia. O le kako pai lake ngai taeao. Ia. Wale wa mai le kako pai lake ngai ku e sau. Ia o le ila le lenga o le kilingi kong o le kako malaiwa. Le la o sau e whai mai ngā o ngai ua lua o lima kau sanga kalu. Le la o sau. Wale. O leu telu ilu ia po feo ave ia ilo wha moe moe. Amene. Po ave le ave pasi. Po ave le mele te wha moe moe tau. What do you think? E o lau whai ngā malanga i le mele te wha moe moe ia. Amene. Le aingo le tua e faapea nā foi lau wha moe moe ngai le langi wa umana sau nia i le tua mo ema. So e lau tusi le Yohanes fulmane whawhai upo e ono. O nā rai mau ele tali o wha moe moe le ngai tala wha tu sei na watu. Au te iloa a whai ngau ai maua. Sau lo tātou pe a whai o tātou iloa ino. Ia. O au nei o le ala. Male upumoni, male ola. E lea lo tulava se tasi lo utama. Pe a le ui mai i a tea. O e maua la tali o lau wha moe moe. Amen. Hallelujah. O le tātou wha moe moe ngai le langi. O loo Ia Keriso Iesu. Amen. Le ale wa uman whetala Iesu ma nino i o le tala tu whai mai. O a unei ina uane i loe tomua po o whele ala le sa ilie. Whesiri lo toma ia Iesu. Wha mole o whele ala. A whemai i o Iesu. O a unei o le ala upu moni ma le ola. E lea loa tu lava se tasi lau tama. Pe a le ui mai atia. E ke le ala e ui e kangaka. A le o le ola e whaavavau. A le wha Keriso. O i a le ala. So e le ma whai lau na tātou tau nuu. I le destination po le tātou wha moe moe ngalei. Pe a whai tātou te le ui a Keriso Iesu. Ona e manuia le lenei taeao. Awe sau pati pati. E vi ia i le tua le lenei taeao. E whape whea ona tātou au auna i le atua. E au noa mo le tātou whaavai vai. Lua. Whamaritala tus pa ia whai upo e se fulu male lua whai mai. Ia e oli i lau wha moe moe. Ia e ono sai i puapuanga. Amene. So le manatu lona lua la unga le taeao le nei. E tali ali fasili. E kalesia le taeao le nei. Ia e ono sai i puapuanga. Amene. O le wingo le ono sai o le tangata e le fiunga o fie. E le maita ita ngō fie. E le solo muli ngō fie. E le mātangi tangi ngō fie. E langa e itai me whao ngāsi se. E le langa o le sika kai mākangi kangi o lai oli. Alkaka fo ilos ka mai mea makangi. Hallelujah. Ia ka mai kumeo makanganga. Amen. Alkaka fo ilos ka mai mea se. O kangi so wai whaavai vai ma koi mais. Praise the Lord. Amen. E le kongia so o alo solo. Praise the Lord. O le tangata fo ilea e fia talia mea whainga tā. Talia mea whainga o fia. Leana whai to ino o ai. O iop. Amen. Ia le akako kalia e ngā mea manga ngai ai le ai mea au leang. Amen. Hallelujah. Vi ia le atua le nei taeao. Hallelujah. O le tangata le fia e ave le whaamua mua isi ai whaamuli muli ai. O no sai. Waulis. So le olo ai mea e aloi. Makua le loa ava. Amen. Le lava le o sai whaatali e. Praise the Lord. Whamaritala le tuspa ia. Mua. Ia e oli lo wha moe. Lua. Ia e ono sai i puapua ngā o le ngā luenga. Amen. Hallelujah. Ai ale puapua ngā. O ti ngā o le ngā luenga. Ti ngā o le tino. Whawhitauli o mai o lui tau. Hallelujah. O le polonga pe au langa ma lape o le ngā luenga. O puapua ngā ia tātou te whitau ia. A whai mai paulo le kale si Roma, aua le whaavai le whilinga. Ia mā losi pēa lau loto Roma. Ia e au auna i le atua. Amen. Ia e ono sai i puapuanga. So ena tusi le peru spulu fai upa tolu lima le tolu fitu. Amen. Maua loa tātou fai tau mai e. E peru spulu tolu lima le tolu fitu. Mea lea,
Aua le la fuai e o tou le faamalosi. Ua iai le tau e tele. Awa ua ngā ia te o tou le ono sai. Ina ia maua e o tou le mea na folafola ina. Pea uma o na o tou whaia le fina ngalo le atu. Aua e toi titi, iti lava. O na o mai ai lea o le maliu mai. E le faatuai mai lava. Praise the Lord. Amen. Mana ia. Mai awa le la fua ia o tou le faamalosi. Awa ia le tau ia tele. Fa mai wao ngā ia te o tou le ono sa. Le wa me le ono sa. Ia e maua ia o tou le mea na folafola ina. Fa mai pe a uma na o tou whaia le fina ngalo le atua. Mana ia na le vaenga lea. Awa e toi titi. Iti lava o na o mai ai lea o le maliu mai. E le faatuai mai lava o ia. Ke lo ele aingo le atua. Oles. Ko e misi ale pasiwo o le king. Amen. Hallelujah. Ko e misi ale manuia nga ko e kasi ale ke pu ai kongi ai ile so. Amen. Ko e ako ai I me akau ole ngalwen. Ai sea. Le lava lo sa. Amen. Hallelujah. Ta tora le perus ful ma le lua fa upu mua. Ma le lua. Le ala fa tawina ya maua ya e tatou o fa tasi ma o le taeao. Fai mai. Ina tatou tu ese ia o mea ma mafauma a toa ma le anga sala e fa lave ngo fie ia e tatou. A ia tatou tau fetuli ma le ono sa. I le ala tanu wa yo tatou luma. Ma ia e vava yatu ya Yesu o le na taina ma faa toa ina i le fatua tua. O le na ono sa i le sa tauro na faa tau vaa ya te ia le ma ona ole oli sa tuu i ona luma. Amen. Peva ai e oa ia Keriso. Leanga i e mana tua le leo Keriso sa i ilona i tū tino tangata. A whia ngai fo Keriso ma ti ngā o ngā luenga na ia whaatino in. Ai whai mai. A ia tau whetuli male ono sai. O le tātou tau whetulinga nei. Au no i tātou male ono sai ka kau ke leo o le tini. Amen. Ai whai mai whai upo e lua ngai saua I ngāre whai unga ngā poro ngā tonu whai mai. O ia foi lea, na te taita ina whaato atoa ina o tātou whaatua tua. O lena ono sai le sa taulo. Whai mai na whaatau waa ia te ia le ma. Ona oli sa tuu I ona luma. E le tuu e tua le oli. Tanga ia isi e whai ma whaasanga I kua. Whai mai se langa o ke manga kua le hai. O luma I onga. Nga kua I Keriso I luma le oli ona o lea. Langa o na tau lai ia le ngā luenga Keriso. Me foi le fai ma tātou whiko koa I langa kākou ke whai ma kākou ke paitua. Tātou tuu I luma. Amen. Ona iwa aila ia le Faamanuia le Atua. Praise the Lord. Tātou te mana tua ile Ioane e tolu sipul ma le ono whai mai le atua. O le alofa o le atua le mai. Ua faapea lava o na alofa mai o le atua le lalulangi. O ia au mai ailo na atali pele tua tasi na ia le whanu se tasi. E whaatua tua ia te ia maua le ola e whaavavau. Tusi mulmuli al vaenga lo na lua. Lua Timoteo wha, whai upo e lua, I le lima tātou whai tau, mai ai wha pole. Te rau tau masani e le tusira. Amen. Lua Timoteo wha, lua e le lima whai mai. Ia e tala I atu le upu. Ia e wha malosi o naso e tau ngale muai. Ma o naso e tau, e le tau ngale muai. Ia e wha atonu atu, ia e au atu. Ia e apo I atu male ono sai uma a toa male au atu. A o oe ia e whautauta I mea umalava. Ia e ono sai I mea e tingai. Ia e whaile ngā luenga le folafola le tala le lei. Ma ia whaai uina lau whaiva. Ia ingo le tua le taeao le nei. Tā ua ia le whaai uina o le tātou whai ngā malanga. Ia tātou tini uma le tātou wha moe moenga. O loo ia Keriso Iesu I le ola e whaavavau. Amen. Te loo e tele I o nisio au no tai tai. E le I whai wino la tau whaiva. O le fasili ai sea. Kei o I kamare. Amen. Oki I le lava le ongo sai. Ia le lava I fo le ongo sai o ngai ka I le wha le kongole. Tangata. Amen. Hallelujah. A le whai mai le apistolo le nei taeao. Tā ua le lava o lo ono sai.
Amene. E whapewhea ona tātou au auna i le atua e au noa mo le tātou loto whaavai. Vaenga muli po le tali muli le taeao lenei o le Faamanuia. Mai Paulo le kalesia i Roma. Roma, aua le whaavai le whiringa. Ia mā losi pēa lau loto e au auna i le atua malona whinangalo. Vaenga mua. Ia e oli lau whaamoemoe o le langi lea. Lua, ia e ono sai i pua ngā mati ngā o le ngā luenga. Ma le tali muli le taeao lenei. Ia e fina watu i le atua e ala le tatalo. Amen. Hallelujah. O le tangata finau, o lona winga e le iloa whaavai. Never take no for answers. E focus anga ia i mea umana te whaia. Aisea, langa o laima kua fingaua ina ia maua le tali o le mea o lo whaamoemoe iai. E whaamalosi, e tau wivi, e tu maua se i o le ngā taanga whai mai o lea e nate, paule o le tangata nate maua le ola e whaavau. Amen. O le tatalo o le ale winga whai mai, o le whesota inga, o talonga po o le awala lea tātou te whesota iai no tātou o tua. A o lo whai tau le whionga pa ia le atua o le tala noa mai leo le atua ia te oima. Amen. Hallelujah. Vi ia le atua le nei tae, o a mai lo o langa te talo, Papatoetoe le tae aule ni. Au te tali mai. Nau na tu watu ia au tafa. E au ngamo o e au ngamo a. Amen. Hallelujah. Ke lo ea ele ma ka hala i te talo. E saulu fili whai kako. Ngā maua lolo ia kako ko inga ka kalo fwile. Pe keimi fwile whai kau el kuspa ia. Ona, o mai leo nā so inga tai ma moyang ia. Amen. Moya ilo e saula le fia ke le la fili e sau fa sala vei o ke mi le la alo le upole tu. Ma ke me ke ka kalo. O le se foi la ka kalo. E ka kalo nge a menge le aso so ke yang ya soli o ke le ke minga unga la ku nga po fia ke la file sau ya ai me file ka fa ngalo la se ki la ya la me la ko me mo le energy ki apo amen ai fia ke le la ki apo le take o ma o ka u fia wales soli o le mali fo e kau sa o fo it kelo e ke fai kaulo le po le atua. So le ke fia ke fa no pe ko meke le wange lo maka o le simia la fai kau ma ngai ya mai ona mai e mre pu ka van e vala au o lo vala au ngai ke ku ko ela ku lo kusilo fai kau ale ngale kau fai kau aku kangi mare pepe ia pe aingi pepe ko ngor fan amen kau ia ku mai le fango le kama ia pe ai kama ma ku ala ki fe lolo i fole o kau fai kau ngai ako fai mai ma fai le ale nga wa e kula akar kai me sa ultina ai ngai fe se me ai nga fai ka o soli la akar e me mo e ping le vai ngai po ngai tu puen me vi ale atua le taeao ai alu la fai ka la ngus pe por le Samoan Samoan la nga la ile sa le aro Samoan ia por Samoan tai ke va ai oi sau le silau pepa alu le silau pepa o kua ko sau luma ko ya ele ia se me fa la ya oi sea wa i mo wa o le kamba ke alu lo le tangia te alu ile upo le tua fa la vela lo o ti apolo sea e lo le le ti apolo o le tangia te fai tau le fionga pa ia le tua le tangia le Faamanuia ile tua ya te oi amen mi ia le tua le nei taeao mai Paulo ile kale sie ko nito lua lona fai upo se fulma le lua. Te no e Paulo tangata te talofo. Amen. Hallelujah. Ile fai upo na e valu nta upo se fulma lua le lua ko nito. Na te talo elto ina o Paulo ile atua. Fa akolu anka kalo fa ataua na ule ia le apostolo Paulo ile atua ona ole ma ile sai lo tino matui tui. Fa le mea matui tui lo tino. Sa ia te ia na ia mana o ina ia ve ese mai. Ai fa mai le tali le atua le apostolo. Fa mai Paulo ua lava lo ua lofa tu noa e fai lea ma fesoa soani ia te oi. Le tangata na ti ngai le ngā luenga. Le tangata ngā upuia le kalesia. Ele le langi ona o lana mau ia Keriso. Ai tangi atu lo na atua e fa mai le atua ia Paulo. Paulo ua lava lo ua lofa tu noa e fai lea ma fesoa soani ia te oi di oti ngā lo e fia ngai moi. Amen.
Via le atua. Praise the Lord. Ona fai mai na le apostolo Paul. Ele i ka Paul. Ele i komu mo te malo afe mai. O lea. Ua tele lava la fia i mea ua o vai vai. Sol. So fa uka i kali al ko inga. Fai mai ua kere longa fia i mea ua vai vai. Fai mai. O le fa anga mai. O le malaia. O le anga tele mai. O le atu vale. Ona o lana mau ia Keriso. Fai mai la o le tamalo e fai uai. A ua pe a o vai vai. Ona atili ai leona o malosi leli. Ave sa pati e vi ai le atua le nei taeao. Amen. Le ainga o le atua le nei taeao. E te me te wala au ai le atua pe ke vai a kuera o talim. Anga ua kali le atua. O le se foi la tangat. La ki nga ua kali le atua. Ala fe mai ya. So o le va o wala. Ala ua kali le atua o nga ia ilo na le mana wala. Amen. Hallelujah. E si fa tai tai inga. Iesu Keriso. So se taimi ai uma i se ngā luenga Keriso i whai. O langana au apostolo pe la saun. E ta taua o na tuua Iesu na au soo. Ai alu i sino fuanga tuufua. Amen. E ta taua o na tuua Keriso o na au soo. Ai malanga o ia i se no fuanga tuufua. Here's a reason. Mua o mana o Keriso ina ia whamautu pia le la mafutanga malona tama. Amen. Ia mana tua pe Keriso o lona tama e iai maia. Lua, he always depend or relied on God for a daily strength. Amen. And guidance. Tolu, he always looking for a quiet place. Private place. Whamai o ngā. E ta talo e tama ia Iesu. Ina ia focus le. Te lo e kei me e lele le sau kalo pe a kumuanga. Amen. E ke fiwa ka kalo i uanga whai au kalo ma ia se ia ka ko kalo a lenga whai ka kalo i alu e vai sau panga no ai lo wa fe te alu te talo ina oe. Amen. Ye au ngi ka ko pe o le au le au ke longa ma le au for sai o le ngau pe ira au for sai wa le te lon kan fo ye fia o ka kalo i lunga vai mai ka ngakala e soli wa ka kalo al ak au te talo o si au oe mea nga oe malo wa tua e te tatalo ai mo le atua. Ma le vaenga muli na le vaenga ngā le tā ua o le whi au e mai Keriso. Whai mai ea, he always seek directions from his father before he make a big and massive choices or decisions. Amen. Whai ona wala au le tātou worship team le taeao le nei. Whai ule upo le atua le taeao le nei e se pese le talo sanga ina le tātou au tu una atu le tātou tama. Amen. Hallelujah, vi ia le atua. A whai e te iloa upo nei pese ia o te talo sanga tātou usu whaatasi ai. Te ilonga foi o le afsosoani le pese moli o olana whi au le nei taeao i lau whaafong.
the Lord. O upu matala whaiwhai e te oe. O lau whanau, o lau ainga, o lau kalesia. Aua lama i te whawaiwai ai no walawina. Whamarosi pēa i le whiringa. Ia marosi lau roto ia wauna i le tua. Aua te amana ia tala ni nalolangi. Koe mai e mana ia na folafola le pelaue. Masaure anua le launga. Ai pale tonu le olanga. E le utane le leo, e le usitai le whanau. E mamalunga suafa. Whasofa ina ia e le whanalongia i tonu le ainga. O mea ia le ainga o le tua le taeao. E tonga i ta ua e le tia kolu. Ai whamai na upu nei taeao. Aua le ke whawaiwai le whiringa. Marosi lau roto e wauna i le tua. Praise the Lord. Keriso na ia whapena ona sa roto i poponga. Na ia ona sa i poponga ona ole oli sa tui ona lupa. Mai Isaia. Lima sepuluh maritau lupa mai. Ua manua o ia ona o ata tau so le folafola. Ua manua o ia ona o ata tau a mioleanga. O le awa inga e whine muai o e maa usai ona lupa. Mai ona whahama la po. Ua mano lo ai tatou. Nana taualanga na afutoto ai le mai. Ke te semane koe mai. Lomu te mai. A whai e mawhai e a vesa le ipu ia tea. Aua nei whai a lau loto. Au lau pina ngalo tunatu le tatou tamata i tai. Hallelujah. Hallelujah. Tatou tula iana. Hallelujah. Tua tulogo nganga atua. Nama ta upu sa faapea. Ona mana vanga mai e le au auna le atua i le taeao. I want you to close your eyes. Tau ngani lawe na ia mo ini mai o fofona. Awa e longo mali e lava. Le fionga le li i pe a whapena ona te puni me uma lava ai tu atu lo tangata atua i lona mamalo. You know, the glory and the warmth of the abiding grace of God is felt when we close our eyes. Our eyes can actually disrupt the blessings. Awa amatala o fofonga mo umata. E whai ma whaalave lave. Manga oi ai lea o le mamalu fetalai o le tua i a te oe ma. Mena whamai ai le poto Solomona. Awa nei tea, nei upu mai o mata. Never let your eyes off these words. Menau te aungania tuai lava. Ma le anganga mawalalo. Lalo upu na mai e Faamanuia ai oe ma. The word is for each and every one of us in this house. But there are things we need to do so that word is seeded in our spirit. Mena te aungania ina ia mo ini o fofonga langa iaila tamata whaioi ina ia mawhai o na nofo maule upulea ma mawaa i loa nganga ma lo loto. Alleluia. Awa o lana ungani maile na ia te oe mau i le vaitau lenei o lo e soifua mo wolai. That's a revelation of how we can overcome the season we're living in now, spiritually, physically, and materially. Wa au mai ele tua ia te oe le tali
O whaafitauli uma lava whaafitauli whaletino. Fitauli o leo langa nei. O whaafitauli fo I whaleanganga. Wa ia au maia le tali. Mo oe moa o le taeao lenei. A whai le lau whaalongo I lenei taeao. Le nā wa au mai le tua I ate oe ala I le whaiwhe au le upu. Le mata upu atoa le nai se wholuma le lua. Whi mai ia lili wina ma toi fuata ina o tātou loto I le aso nei. Ma tātou su e atili. Po le a lava le mea o lo ia nau mai ai. Ia te oe mau. That we have to seek His will and His purpose for our own individual lives today as we are going through the challenges of this life. A o oe whaia de liliwina. God is not going to change you. He has given His word. He's given instructions and the guidelines. Wa umana au mai le tualo na fina ngalo. Au mai awala. Wa mai manatu e te tau ona tātou manatu natu ai. E te tau ai ona tātou tau le taua. O lo whea ngai mo tātou wolanga. He has given the how to. A o oe mao. O le tā mea e whai ai. Lai whai mai le amatanga o le mata upule nā. A ia tātou te to tasi. Masu e sue. Ona li liu lo lea o tātou loto. Whamai, do not conform any longer to the things of the world, but be transformed by the renewing of our hearts and our spirit. Mai wa uman tātou whanongolongo le upu le taeao lenei. O le mea la tā ua e whai. Ina ia mawhai o na tino mai ai le upu lea. Awa o le mea mua le whalongo. The first thing is to hear and listen. The second thing is to activate. O le mea lo le whatino ma le whao ngā. Whai mai lana na upu I ai I. Mai aua ne I toe o tō winga whatasi. Ma mea o le nei la lolangi. Do not conform anymore. O ringa a uma le taeao lenei, o mea uma ia na au mai e le whaiwhe awa le upu le taeao lenei, ma mea ia na tātou whai tauai. O na o le lava o tei me mawhai, o na a whaasua mai ei whaiwhe awa le upu, I le asa sa ma le asa, a wa mai ia te oe mao le whaatata. O oe la mao le tā me whai. Tate le liwina loa. Toi fuata ina lo leo tā loto mo tā manatu. Ina ia tino mai le upu lea. Ia I tā ua. Le awala whai ngofia e whaatiro. Le ana whaai ua I le whaiwhi awa le upu. Le o langa o Keriso. Mai po le ase me whai e Keriso. A mai a sana ngā luenga. O le tā lai o le ao me umana te whaia. E uma to e alu se taimi pānga noa na o ia. Alu I mamalo lon tama. Papatoetoe. O le awa onga maile nā le anganga o le li I ate oe mau. E tūpu malona, e tūsa malona whina ngalo taeao nei. Wa tā whatlongolongo. We have heard Him. Awa mea nā tātou teo mai e yausa. We come to hear His direction. We come to hear His instructions. Tātou teo mai na lotu se, tātou whatlongolongo. Ina wa umana momoli a tātou taulanga I ate ia. Po le aso na whaasino manga mai. Mo tātou le neiva yaso. Wa au mailo na fina ngalo. Aua tātou te whaavaivai. I le whini ngā. Ia wha malosi mea uma lava. Tuli matai lo wha moe moe. Ai leo puna tuli matai lo wha moe moe. O oe e le o sesia e te misia ai ma o misia ai le hola e wha vavau. E le o tangata o anga le anga mai I ate oe mao. E le oe fo e whaiwhai upu mai. A wā mata upu atona se furunua wa au mai e le whatonunga. I le awala I te tali ma utali ai. I e anga le anga mai. Ai wai nawe mai. Whawhanga ia I la tōna. A fia inu. Wha inu ia I la tō. A wā ata whaia mea na.
Whamai, e whaafaupu e ai lea, e le o oe, e le o au, a o angelu e le tua, i al malala ola i o la tōru, so o wale alu so teimi. Don't waste our times to think of those things. O wa ole telo teimi. La tele le atua tato lotu, anga le anga mai. It was so occupied with the negative things that we overlooked the best thing is that just love them. Love them. Mena whai mai whaia me o me peolo tato au auna i le ali. O oe na i le tali. You have the answer to all that. Ma o le tali na le whai upo mua mua. Peolo whai mai ia pasta tupola i taeao lenei. Tato tue fo'i la ia ta mai pe o nā Iesu Keriso. Whai mai Paulo i nā le au soe. O te ai o iatu utou. Ia tui nātu o tau tino. O se taulanga e ola. Se taulanga e paia o se taulanga e malie. O le mea na e ao lo tau whaia. Ma le mea na o la tatou whaia le taimi nei. Tatou tue o ilona mamalu. E a mata ilona mamalu. Tau te whai o fo ilona mamalu. A wa ilona mamalu le nā. E wa ai le o fofonga. I isi mea te le i wa ai. E tusa ma le upu le taeao lenei ona o le uti o le taimi. Can we do that? Papatoetoe whain tatou whaia le la taimi nei. Hallelujah. Faamanu mole le team. Usu mai le leina lona lua se tasu vi inga len tatou i le taeao lenei. Le whaafetai. Ai usu le versa nei le fi le mu. O lau whaafetai le na i le tue le upu le taeao lenei. Are you with me? Tatou i whaatasi. Te manao ia wai mai lo wanganga ma lo loto. E le oni me whai e wha umali tatou sauninga. Ai ola tatou awatu na i le tua o lo tangata atua. O talinga, o mata, ma lo tino atua ia. Ina ia nofo tupule o pule na. I to tonu ia te oe ma. Whai mai Paulo, wai whai mai ia Solomona. Wa te li, wha longo la upu. Wai mai o talinga ia tea. Aua le tea upu ia mai o mata. Ia e te wina i lo loto. Awa o le ola le nā mo oe. O le malolonga fo i le nā. Iau tino malava. E la vai lai fai upu nā. O whaata o tōna e wha. Lua fulua futasi do fulua. Wa iai le ato o toanga o me. So you don't have to wait for the blessings of God to be appropriated in our lives. E te le tau whaatale le mo se teimi umila a wa le tali na wa ia ina. Te vai ina le wana a mai e Paulo mo tātou le taeao le na. Are you with me? Tātou e whatase ina. Whafte te le lau. Ta mā. E leise si a wala mātou te whafte iai oe. Ona o lau te tala mai o lau ta mau ainga. Lau te tala mai o le poto i ai mātou. I awala mātou te whato i lalo i nei le lalo langi o whainga tā ma whawhitauri. Awa mātou whalonga so o i ele tali. A o le nei a taeao. Wa e mātou e au mai a lawa i ne me te tau o na tā otoa i o mātou wolanga. Mea le mātou te whawhitai ai la wafio. Ta lia la mātou whawhitai. Ta lia la mātou whaamanu i a te oe. Ona o lau wheta lai mai. Fe soswani mai anganga pa ia. Ina ia whapena awane i o mātou tue winga whatasi. Ma winga i o le lalolangi. E pisi ai o mātou teimi. Ma mau ai o mātou whaamanuianga i ate, mai i ate oe. A ia mai ai mātou le lava loto na i ate oe Keriso. Let us have that heart that was in you, Lord Jesus. We heard this morning that Matthew 11, 28, 29. Ia mātou whaoa o mai i ate oe. Awa o oe o le anga malu, o le loto mawalalo. E maua e mātou le malolonga mo mātou wanganga. Team, ame lau whaftai roi pisina. O le whatope topea. Whalolongo iai.
Give him worship. Yena mama robote ramashaya landana. Yena keshen mama. Hallelujah. Papatoetoe a better life. Hallelujah. Papatoetoe a sila. Wacha mata ila upu. E upele joy foi fuati. Yache oe. Hallelujah. Hallelujah. Malunue. Ia le tua le alo. Ia le tua le nganga paia. Aleluia. Vi ia Iesu Keriso. Awa se saulanga pati vi ai le tua. Li liu ia au tafa. Ya Faamanuia le o ia au tafa.